Amasapen in ISTV Kuki program ana ve ho jouse, chuteng le YouTube a hin ve ding ho jouse, nabonchauvin keima M Paone Haokip in kangailut nau le kajanau chibai kahin bol e. No khang khang a lip phala pu pan ju ta me ra le. Ui! Sabet khe, wo sa kene pui ni kil him ki kini. MLA pet jong leng kai tange, chu bou hilou. Leiya jong leng sot ding ahi, kum a sot um nailou. Thei pa na, hei, hei. Hoi a, hoi, a pha na pha hi, lanja suse, kani phung suse, nang nahi. Tan ngai in. Jong a boi pu, kani phung jong boi pu. Kani jong pahcha hi, a hoi a, a hoi. I suhlo da a, a phung a hui koi a. Ganja jong khun a khoi lo da a. Apa ni aku gini. Ti la ha. Kani nai tin ka ti la ha. Sana le kipana na holding part. Jong mi su sa trust na thei na holding chung ka tin e si ba si song happen loving. Su le sa ni ta sang ai cha le sana ding baby. Kai part palai so si ki su mang. Ta sa ga ni kya pala media pala lip la i ka loving. Kipana le. Election kona kani kitim jouse chu bol lou ding. Na lhap nop thei dan u hi kei ka lungdang. Mingol. Huta! Jan lha a ka gil mei ka koi nei vam, ha? Pu, ka yo pui. A kile mi, ka mut nei hi sa ham, ha? Hai! Tamtah hin, na insung na sem nom in, na nam na sem nom in, na phung na chang na sem nom in ahi. Wrong formula ahi. Bible ka sim a le, nation builder, family builder, community.